preguntas? Pues aquí te espero. Hola, tía. Ostras, ¿y esa maleta? Pues todo lo que he traído para arreglarme. Ay, ayúdame a elegir la ropa. ¡Oh! Tía, ¿me dejas este? Es que esta camiseta solo me la he puesto una vez. Mira, yo te dejo esta a cambio, que es monísima. No, no te preocupes, que yo ya tengo lo mío elegido. Tía, ¿me maquillas? Que tú siempre te haces el eyeliner genial. Uf, yo es que el eyeliner solo me lo puedo hacer a mí misma. Por favor. Bueno, lo voy a intentar, pero no me va a quedar bien, ¿eh? Venga, cierra los ojos. Pero no te muevas. Tía, no me he movido. Ay, espera, que me he salido. No, me estarás limpiando con saliva, ¿verdad? No, esto es desmaquillante. Ay, tía, mira, me ha quedado fatal. Tía, qué exagerada, literal, yo no me sé hacer ni una rayita. No está recto. Ahora el otro. ¿El otro? Pues vas a flipar.